Deh, itu lo buliah deh, acak eh. Hidupku bagaikan layang-layang. Yo ndak pandai Tek bapikia doh yo. Hah, simpang dakek urang jua mi ayam, belok kiri. Mentok, belok kanan. Eh, ma lah rumah urang ko, ah. Den telepon ndak diangkeknyo doh. Den chat ndak lo balehnyo doh. Eh, poniang lo den cari ah. Jadi urek-urek eh. Tangan dia suruh je dia lawan. Hah. Tu ado urang situ ah. Den tanyo lah, den tanyo lah kayaknyo, kok lai tahu nyo. Diak, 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 tanyo ciek, Diak. Nanyo abang, nanyo nomor HP awak 08. Eh, indak, Diak, nio nanyo alamat. Eh, nio nanyo alamat, nan awak ko maajak ngedet abang ceko. Lumayan juo iko abang paketnyo sanak. Ma tahu iko jawaban dari doa den salamo ko. Jan manggata juo ko salamo kuciang ka kawin. Oh iyo, alamat sia abang tanyo, eh, ndak alamat palsu. Ke sana kemari membawa alamat. Jeng, jeng. Amun yang kutemui bukan dirimu. Ndak malagu ko terus Minaj. Jadi abang ko batanyo tu malagu ko pulo tu. Terbawa suasana den, Hen. Den akhir-akhir ko agak galau, jadi mancaliak abang ko salting den. Taalang lo si Rosnah kejak potang nak kelas anak aneh-aneh se kelakuannyo nampak den. Eh, maaf yo, Bang, alamat sia abang tanyo cako, Bang? Di siko, Diak, eh, namonyo Linda Smith. Lai batua ka siko jalannyo, Diak? Iyo batua, Bang. Taruih se, Bang, luruih beko, Bang, eh. Tu, eh, sabalah kanan ado rumah bagonjong beko, ha, itu rumah inyo. Ah, jadi, jadi. Makasih banyak yo, Diak. Banyak pitih Tek Linda ko kini yo sanak. Speaker bakotak godang dibolinyo ha. Samo-samo, Abang. Tek gata bona kau kini, Ros. Di ma aku tasapo? Eh, Hen, tengoklah Tek Linda tu bali speaker baru. Banyak pitihnyo kini agaknyo kan? Lah, palingan kredit nang kau mah. Pernah Tek Linda tu mambali-bali barang kontan nang kau. Pernah Tek Linda ko lanjo dipajak amak den nang kenalan sanak eh. Bali lontong tigo, mintak kredit ni jo amak den. Iyo ndak, Hen, pasti karaoke jo korojo Tek Linda tu lai kan? Ndak tahu kau carito etek tu sabananyo. Indak, baa tu? Kan dulu etek tu kan artis orgen nang kau lah dikontrak dek urang untuak mambuek album, tapi ndak jadi tu. Iyolah patuik Hendry ko disobuik admin Lambeh Turah sanak. Baa kok ndak jadi, Hen? Ni manuruik kabar yang baredar, nang kau lah ado namo bubur Tek Linda ko, mangkonyo ndak jadinyo jadi artis apo, Minang. Ibo lo awak ndak, Hen, padahal bisa lo Tek Linda ko jadi artis Minang. Sikua capang, sikua capeh, saikua tabang, saikua lapeh. Biduak ketek dilamun ombak nan hanyuiknyo ka hulu, dek tibo angin mangko ka tapi. Paket! Eh, lah tibo kironyo tu. Yo, Diak. Paket ateh namo Linda Smith, Bu. Akhirnyo tibo juo paket den sanak. Copek juo yo. Cako pagi den mamosan baru lah tibonyo. Dua tambah dua bara? Ompek, Bu. Baa tu? Bakbuk-bakbuk ang ka den eh. Guru den nampak dek ang. Panggil den kakak, Kakak Linda Comel. Eh, iyo maaf, Bu. Eh, Kak. Maaf, Kakak Linda Comel. Lomak sapaja tu mimbo den ibu-ibu. Kecek di sekolah ko babak-bakbuk inyo. Iyolah, Kakak Linda Comel, wak pai lu. Eh, lah tibo speaker baru tu, Mak? Olah, Nenang ah, baru pai kurir sabonta ko baru ah. Deh, bukak lah leh, Mak. Nak soba den ka karaoke leh, ha. Yo, tolonglah den mambukak lagi, yo. Ma tahu ndak sanak eh, bisa lo amak den jadi artis Minang ndak? Ni cita-citanyo dari ketek jadi artis. Weh, godang juo speaker ni, Mak. Hah. Bisa le diarak-arak mode koper, ha. Iyo. Awak tes lah. Ha, lah. Cubo main iduiknyo. Iduik nah itu, ha. Bia den iduik, ha. Bluetooth mode. Tes satu. Hah, mano mah? Tes satu, tes duo, tes tigo, tes ompek, tes limo, tes anam, tes tujuah, tes lapan, tes sambilan, tes 10. Banyak nah tesnyo, Mak. Iyo, dang, le, biko ma tahu nak bisa di tes lapannyo, bana. Bahagia den le sanak, bisa den malagu-lagu jadinyo, walaupun den di rumah ajo, eh. Bara lo bolinyo iko ko, Mak? Ka bara bona lah, Nang. Den kredit sa sako situnyo. Eh, kredit tu, Mak, nyo. Den kok lai bayia lunas, Mak, kali cako. Baspeaker baru kau, Nda. Cubo den mic-nyo, ah. Jump up down on me, that's not gonna work now. Pack all my clothes and I moved out. I didn't wanna go to your house. Every time I sit on that couch, I feel like you like to me. Eventually, I bet that we gonna make this work and probably would've figured things out. But I guess I'ma let down. But it's cool, I checked out. Oh, you wanna be friends now? Okay, let's put my fake face on and pretend now. Sit around and talk about the good times that didn't even happen. I mean, why you laughing? Must have missed that joke. Let me see if I can find a reaction. No, but at least you're happy. Yo, santiang lo udah malagu, dah. Ha, a namo lagu tu, Zak? Oh, nge-rap namonyo, Mak. Ha, jo sia lo Mak baraja lagu itu tu, Mak? Eh, itu biaso se dek kaliannyo tu. Potang den lalu muko rumah Ijal lah. Tangoran dek den inyo sadang mandonga lagu itu. Tu mintak ajaan den jo inyo. Walaupun lah lanjut usia, tapi lai manangkok jo utak udah nan piti ka piti tu yo dah. Kan den santiang dek kau ko mah, Linda Smith binti Saipul. Kok binguang den, eh? Ndak mungkin den jadi guru dulu dek kau doh. Eh, iyo, eh, dah lupo den, den kamek ko, ah. Eh, ka pai ma Mak ko, dek gagah nan nampak dek den? Den kan emang gagah dari lahia dek ang mah, Sep. Iko ha, den ka pai ka pasa dek ang, den ka pai first date. Emangnyo anak mudo sajo nan buliah cinta-cintaan tu, den iyo lo dek ang. Ka bauni ipar baru den le dah, lai nak badan anak uda tu. Iyo sih, Mak. Tapi, he, ingek lai lah umua, ancak rajin ka surau, Mak, dah. Dak kalian tuduah-tuduah den doh. Emangnyo juri ajang pancarian bakat kalian? Tasarah den lah, ka babini baru den, ka babini jo jando den, ka babini jo perawan den. Tasarah den lah, tu manga lo kalian maatur-atur. Yolah, den pai lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo babayo le, uda Mak nan sorang tu yo. Ndak dapek aka dek den le. Ang tolonglah den bawa iko ka dalam den, ka bakroke-kroke ria pagi ha. Eh, mic den. Oh, dah, dah, ma nyo mic den? Nampak dek den kalian kodok nah jalan baduo ko, bacewek kalian yo? Alah, Da Ijal ko ah. Jaleh kami kawan, bestie bitu ah. Iyo, enak den se nan nampak. Do banyak urang yang nampak kalian bajalan bairiang baduo dek anak itiak. Dak lo den jo Henry ka jadi bahan gunjiangan, den bongeh ayang den beko. Iyo eh, sanak, ndak jo Henry tu den ka digunjiang dek urang sakampuang doh. Jan babuek jo urang bagunjiang, dak dari saketek iko kami bakawan leh ha. Iyo, den mandonga dari urang pulo nyo, den lai basuo jo kalian baduo langsuang, makonyo den tanyoan se langsuang. Tu ka kama kalian bararak-arak baduo leh ko? Baliak les dari rumah Bu Asnah ko kami ka pai rumah Yati ha. Ah, iyolah, den pulang lah, cek lah. Lah. Kami pulang lah. Deh, sia lah balagu-lagu dari potang lai ko ah. Mode suaro orgen tangoran dek den, sakik talingo den mandonganyo ha. Oh, Yati Gomez. Baa nak ado ka pai les cako, Bu Hasnah nanyoan kau. Eh, den potang pulang sikolah, lolok-lolok di ateh kasua, tu takolok den potang. Eh, urang kan ulangan, lah ado ka baraja emangnyo? Deh, ndak bisa den baraja doh ha. Urang antah sia yang balagu-lagu ti ha, sakik talingo den mandonganyo ha. Ndak tolok dek Yati Gomez lah sanak. Nyo sananyo yo rancak suaronyo nyo he. Tapi inyo malagu satiap ari, sakik talingo aku dek nyo. Oh, suaro itu, tau den sia yang karaoke mah. Eh, sia yang malagu-lagu dari potang ti, sakik talingo den dek nyo ha. Tek Linda mah, potang kan kami kan sobok di jalan jo kurir lah, hanyo bawa speaker, tanyo nyo rumah Tek Linda. Eh, Tek Linda tu, ha, bialah den jalang nyo ka rumahnyo ha. Boh, eh. Jauah den lah. Tanyo Uda ciek ah. Ah, tu Da. Tahu di ma rumah Linda Smith? Da, tu anaknyo Da. Lai di rumah ama diak? Coliak lu Da, turun lah awak. Amak, Amak, ado urang nyari. Haruslah kau mariak-mariak bantuak si Amang tu, Mai. Uda kan cari amak ah. Lai ndak urang kredit lo nan mancari den ko, eh, sanak? Eh, ah, ko ba, Diak. Baa kok bacari-cari bonau ni, ka mancari modal lah, Diak? Awak dari toko Zen Elektronik ni, Uni kan potang kredit speaker, eh. Awak ka siko ni minta angsuran ka Uni, Uni lah duo kali nunggak ah. Eh, alun ado den pitih kini lai. Esok ka ado pitih den bayia tu mah. Ndak bisa ode itu doh, Ni. Uni potang pas kredit, Uni bajanji mambayia sakali 2 minggu. Ko lah duo kali Uni ndak mambayia. Ndak tahu den doh. Kini den alun bapitih lai. Jua ka den bayia. Jo daun panah baduri nan lakang rumah den tu. Ah, kini pailah lai lah. Semakin menyala. Leh, itu lagu dia, dia aja, eh. Hidupku bagaikan layang-layang. Ah, yo ndak pandai Tek bapikia doh yo. Lah dari siang, malam, pagi yo, bakroke karajo Tek taruih. Tek pikia lah urang sakaliliang ka, ha, sakik talingo urang ninyo. Pandai sibuk sakali, kan pitih den bali ko mah. Yo, pagi sampai malam, pagi lo baliak. Ndak baronti Etek bakroke doh. Ndak salomak isi paruik Etek ajo doh, sakik talingo den mandanganyo, ha. Oi, ayo lo. Mati awak. Manggata je kau tenang, Cek. Dah. Iyo, alamat sia abang tanyo? Alamat, Tung, tung. Nah, lah, ya. Nah. Ka bauni parbaru den lai Da, lai ndak baa anak-anak Uda tu. Iyo sih, Ba. Ade, Bang. Dia madok, ke? Iyo, kan lama kali kita. Eh, ka manjadi mok. Eh, ya Allah. Samakin. Yo, ndak pandai Tek bapikia doh, yo. Budak teh main kopi tu. Kau kan mambali jo pitih den, nak? Ya, ya. Dari pagi sampai pagi, malam